Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курава Ланмади НН компани те хутшӑнать. Чулхулара 2006-мӗш ҫулта уҫӑлнӑскер хӑйӗн хӑватне ҫулсерен ӳстерсе пырать. Тӗрлӗ экскаваторсем, крансем, тиевлӗ машинӑсем кӑларать. Мускав, Питӗр, Новосибирск, Владивосток хулисенче Ладмади НН тимӗр лашисемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енре те организацие лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсен продукцине 5 ҫул ӗнтӗ хапӑл тусах туянаҫҫӗ. Уйрӑмах СУОР, Старко, Чӑвашавтодор компанисенчен саккассем нумай. Паха техникӑпа ҫуртсене е ҫул-йӗре тунӑ ҫӗрте ӗҫлеҫҫӗ. Лонмади НН компани генеральнӑй директорӗ Владимир Кричигин каланӑ тӑрӑх, шанчӑклӑ машинӑсене мӗнпур регионта хаклатмасӑр завод палӑртнӑ хакпа сутаҫҫӗ. Вӗсене лизингпа е кредитпа туянма май пур. Кӑмӑл тӑвакансем Деметра компание те пыма пултараҫҫӗ. Лӑмади НН компанипе вӗсем 3 ҫул ӗнтӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Техникӑна вӗсенчен туянса Чӑваш Енре тата ытти тӑрӑхра сутаҫҫӗ. Деметра компанире тӑрӑшакан Алексей Иванов тимӗр лашасене сутма йывӑр мар тет. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑватлӑ та шанчӑклӑ автомашинӑсене предприятисем пӗлсе туянаҫҫӗ. Лонмади НН техникипе Дорстрой техника предприяти те тивӗҫтерет. Вӑл Шупашкарти Пристанционнӑй урамри 7-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Чулхулара туянас текенсене вара Электровозный урамри 7-мӗш Д ҫуртра кӗтеҫҫӗ.